Muy bien, vamos a ir ubicándonos. Maite Irerü enterovetéape che hermanokuéra, ame'ẽ peẽme la bienvenida ko ñande reunión entre semanagua mba'éichapa jaiko ha japredikava'erã semana del 2 al 8 de enero. Oñemopyendáva pe texto o pe umi capítulo de Segunda Reyes capítulo 22 ha versículo 23. Ha jepiveguáicha ñamoñepyrũ porã hag̃ua ko reunión po'invita pepy'ami hag̃ua ha japurahéi joa peteĩ purahéi ha'éva hína pe cántico número 28. La itéma ha'e Jaiko Jehová amígoramo. Bueno, ha upe rire ñañembo'éta Jehovápe. Apohare, roagradece ndéve ko, ko árape Jehová entéro mba'e reme'ẽva oréve, principalmente ore rekovére ha avei Jehová entéro mba'e iporãva nde repreparáva oréve g̃uarã. Roagradeseterei ko oportunidad, ko privilegio roguerekóva. Roime reunido ore hermanokuérandi roaprende hag̃ua heta mba'e ndehegui. Roagradece Jehová avei roguereko haguére nde amistad, péva ha'e peteĩ privilegio ijojaha'ỹva oréve g̃uarã. Avei roagradece Jehová ko tembi'u, ko alimento espiritual nde repreparáva oréve g̃uarã ko, ko árape. Roikuaa porã ko'ã mba'e rohesa'ỹijóva ko este día ideprovecho oréve. Upévare siempre rojerure ndéve nde Espíritu Santo ikatu haguáicha roñekonsentra, rograva ore mente ha ore korasõme ko'ã mba'e rohendúva ha upéi ikatu romoĩ en práctica ore rekovére. Siempre oremomandu'a ore hermanokuéra Jehová ohasáva hína distintas situaciones ijetu'úva, upévare Jehová ipytyvõmína chupekuéra oaguanta hag̃ua ha osegi ifiel ndéve g̃uarã. Entéro mba'e siempre roagradece ha rojerure ndéve nde Ra'y Jesús sacrificio rupive ha ro'e ndéve. Amén. Muy bien, entonces hermanos, mba'érehepa ñañe'ẽta ko aty aja? Bueno, justamente pe primera parte, tesoro oĩva Ñandejára ñe'ẽme, peteĩ ejemplo rupive jahecháta mba'érepa ñaneumilde va'erã, mba'érepa iñimportante ñaneumilde. Mba'épa ohupyty peteĩ tapicha iñumíldeva ha mba'éichapa oho peteĩ tapicha oñemomba'eguasúvape. Bueno, katuete heta mba'e ñaaprende pe primer discurso o ko ejemplo rupive. Pero mba'e moméntopepa ñaneumílde va'erã? Mba'e situaciónpepa ñaneumílde va'erã? Bueno, pe otro tema, akóintekena ñaneumílde, bueno, jahecháta la respuesta. Avei, ikatu jadisfruta pe otra parte, ñambo'e porãve hag̃ua, peteĩ video, mokõi demostración, ha ipahápe, bueno, ñahesa'ỹijóta peteĩ eh, lección pyahu, lección número 33, ñande líbrogui, jaikóta py'ápe para siempre. Así que esto es lo que nos espera hoy. Entonces, ñepyrũ hag̃ua, ñahendumína pe siguiente discurso. Héra, Mba'érepa ñaneumilde va'erã? Ñane hermano Francisco reko ikárgope. Mba'éichapa pe humildad ñanepytyvõ térã mba'érepa ñaneumilde va'erã? Jahekamína chendive algunos textos ohechauka oñe'ẽva upe témare. Jahekamína chendive primerorã Segunda de Reyes, capítulo 22. Ha jahechami peteĩ ejemplo. Ha upéi ñañeha'ãta ja, jaheka chupe pe valor práctico. Segunda de Reyes 22, ko'ág̃a versículo 1 guive 5 peve. Ñantende hag̃ua la, hína la contexto ya le ñañe'ẽta ko pártere. Reyes 1, 5, Segunda de Reyes 22, 1 al 5, he'i péicha. Josías oreko va'ekue ocho áño oikórõ guare chugui rréi, ha umi 31 áñore ogoverna Jerusalénpe. Isy ha'e héra va'ekue Jedías ha ha'e hína Adaya Bozcagua rajy. Josías ojapo va'ekue iporãva Jehová renondépe, ha oiko David itúa ypykue rapére. Ha'e ndojedesviái va'ekue upe tapégui a la derécha ni a la iskiérda. Ha 18 áño ogoverna haguépe, rréi Josías ha'e omondo pe sekretário Safánpe Jehová rógape. Safán hína Azalías ra'y ha Masulán niéto. Ha pe rréi he'i chupe, Tereho pe súmo saserdóte Hilquías rendápe, Ha ha'e tombyaty kompletoite pe pláta ogueru ojeguerúva Jehová rógape, upéva ombyaty va'ekue umi héntegui umi guárdia oñangarekóva okẽre. Upéi tome'ẽ hikuái umi oñenombra va'ekuépe oñenkarga hag̃ua pe traváho ojejapóvare Jehová rógape. Upéi ha'ekuéra ome'ẽta pe pláta umi omba'apóvape Jehová rógape omyatyrõ hag̃ua oñembyaihápe pe óga. Mba'épa oñe'ẽ péva? Oñe'ẽ pe confianza oguerekóvare ko, ko rréi pe secretáriore. Péro ndaha'éi voi upévante. Ohechauka avei mba'éichapa oñekonfia iñermanokuérare. Péro mba'épa oiméne ombo'ese ñandéve hína ko texto? Jaseguiemi jalee ko'ág̃a, jaleemi ko'ág̃a versículo 13 del mismo capítulo. He'i péicha. Tapehóna che che rehehápe, pe puévlo rehehápe ha kompletoite Judá rehehápe, ha peporandu Jehovápe umi mba'e he'íva ko lívro ojetopa va'ekuépe, pórke Jehová orrenega ha ipochyeterei hína ñanendive, umi ñande tuakuéra ypykue ndojapói haguére umi mba'e he'íva ko lívrope. Ha noñekumplíri rupi umi mba'e ojeskrivi va'ekue pype ñandéve guarã. Ko'ág̃a ñantende porãve hag̃ua, jahecha una serie de sucesos ojapokáva hína ko rréi. Ko'ág̃a he'i pe puévlope, Eho eporandu ñandéve pe profétape mba'épa he'i ñandéve Jehová. Mba'épa, mba'e, mba'ére ojapo upéva? Porque ha, Josías orrekonose que ojavyha la pueblo. O sea, legalmente upe tiémpope ha'e iñe'ẽrendu, péro oĩ heta naiñe'ẽrendúiva. Ha ko'ág̃a oñepyrũ va'erã oipytyvõse ha'e la puévlope. Upévare ohechauka peteĩ mba'eichaitépa iñumílde ha'e pórke orrekonose la legálmente jajavy ha ñakambia va'erã. Ha ndoikuaái mba'éichapa ojapóta. Así ke ojerure ajúda. Mba'épa he'i chupe, oiméne he'i chupe Jehová? Jahekamína chendive ko'ág̃a, Segunda de Reyes 22, 18 al 20. Ha jahechami mba'épa he'i chupe Jehová. He'i chupe péicha. Péro pe rréi de Judá penembou va'ekue pemba'eporandu hag̃ua Jehovápe, peje va'erã kóicha, Péicha he'i Israel Jára Jehová, Nde rehendu kuri umi mba'e oikótava, ha rehechauka ne korasõ porãha ha reñemomirĩha Jehová renondépe, ha rehendu umi mba'e che ha'e va'ekue oikotaha ko lugár rehe ha umi héntere. Umi maldisión oútava chupekuéra ha mba'éichapa okyhyjéta hikuái umívagui. Upévare remondoro nde ao, reñembyasýgui ha nerasẽ che renondépe, upéicha rupi avei che rohendúma, he'i Jehová. Ha mba'épa he'ive chupe pe véintepe? Upévare che ndahejamo'ãi rehecha entéro mba'e vai aguerútava ko lugárpe, pórke remanóta umi nde tuakuéra ypykuéicha ha reñeñotỹta nde sepultúra nde sepultúrape py'aguapýpe. Upéi ha'ekuéra oho he'i pe rréipe mba'épa oje'e chupekuéra. Mba'épa ohechauka ñandéve kua ko texto che hermanokuéra? Pe respuesta, no. Nde neñe'ẽrendu rupi, reñemomirĩ rupi, nde nderechamo'ãi pe problema. Amo gotyo oikóta. He'i. Mba'épa ohechauka ñandéve péva che hermanokuéra? Mba'éichapa ñandéve ikatu ovale kóa ko mba'e la ja'eséva? Porque ñande jahekase chupe valor práctico, jahecháma umi oiko va'ekue yma. Ñapensami, jaipotáramo Jehová ñandeguerohory, tekotevẽ ñaneumílde. Ha péva ha peteĩ forma ñande jahechaukaha ñaneumílde, jajavýramo ñarrekonose va'erã. Nañarrekonoséiramo nañaneumíldei. Josías ohechakuaa péva. Ha'e voi hasẽ soro ha'e ohendúvo ojeleévo chupe upe parte de la Biblia ja'e porãse g̃uarã. Hasẽ voi omondori jao he'i. Avei ha'e iñumílde rupi oheka gía. Upéva otro tema avei. Ndaha'éi ñarreconoce ko'ág̃a, pero che ajapo, ajapo, ajapóta che, che ajapoháichante, arreglase la cosa. Ndaha'éi péicha che hermano. Jahekámante va'erã guía. Josías ojapo haguéicha. Ha'e oheka guía Jehováre. Oporanduka Jehovápe. Ha oimérõ jajavy ra'e ñarreconoce va'erã. Upéva la ñanepytyvõta ñañeha'ã hag̃ua ñakambia. Jahekamína chendive Santiago capítulo 4 versículo 6. Jahekamína chendive Santiago. Ha jahechami mba'épa oipotaiterei Jehová. Santiago 4, 6. He'i péicha. Pórke Ñandejára imba'eporãiterei ñanendive ha upéva ñanepytyvõ ñandepu'aka hag̃ua umíva umi deséore. Upévare Ñandejára ñe'ẽ he'i, Ñandejára oñemoĩ umi ijorgullósovare, péro imba'eporãiterei umi iñumíldevandi. Jahechakuaápa? Reime porãséramo Ñandejárandi che hermano, ne humilde mante va'erã. Jahecha haguéicha ko pártepe. Rey Josías ojapo péicha, ha'e iñumilde. Oikuaa pe pueblo ojavyha. Ha'e voi ojavy heta vése. Péro orrekonose ojavyha ha oheka gía. Ha okambia ikatuhápe. Ha upévare oreko peteĩ vendisión iporãitereíva. Jehová ovendesi chupe. Upe áño ha'e ohasa va'ekuépe oiko porã trankílo, oĩ trankilida pe puévlo, pe puévlo de Israélpe. Ñande avei péicha, che ermanokuéra. Ñaime porãséramo Ñandejára renondépe, ñañeha'ãmbaitékena. Ja, Jehová oipotaite, oipo, oipotaiterei ña, ñandeguerohoryseterei. Ha'e oipotaiterei ñande jaheka chupe. Upévare tekotevẽ ñaneumílde ha jaheka igía. Ha jajapóramo péicha, javy'avéta. Ha peteĩ mba'e iñimportantevéva, ñamomba'eguasu rupi Jehovápe, ha'e ñandeguerohorýta. Ha ha'e ñanepytyvõta upearã. Así que jajapóramo péicha, ñambovy'áta chupe. Muchísimas gracias, Francisco, y por ahí de, de parte, de discurso. Haremos acá por haguére ko, ko'ã punto valioso ñande guarã. Bueno, ko'ã jasape otra parte, oro ku'i oĩva la Biblia-pe. Uperã jahejáta ñane hermano Gabriel Pisatelli. Chemoirũmi hermanokuéra ha jalemi Segunda de Reyes capítulo 23 versículo 24 ha 25. Mávapa oleese 24? Bueno, Virgilio y 25 eh, Natalín. Josías oipe'apaite avei umi espiritístape, umi adivínope, umi dios ra'anga, umi dios puerkésa ha kompletoite umi mba'e oporombotavýva. Ojuhu avei Judá ha Jerusalén territóriope ikatu hag̃uáicha okumpli pe léi ojeskrivi va'ekue pe lívro otopa va'ekuépe pe saserdóte Hezquías Jehová rógape. Ha'e mboyve ndaipóri va'ekue ótro rréi ha'eichagua. Ha'e ojevy Jehovápe ipy'aite guive ha hekove kompletoite reheve he'iháicha Moisés léi, ha ndaipóri va'ekue avei ha'eichagua upe rréi. Upe rire. Gracias mante. Mba'éichapa Josías ejemplo omokyre'ỹ umi ohasa asy va'ekuépe imitãme? Em, Nati. Josías imitãrõ guare ohasava'ekue heta mba'e ijetu'úva, upéicharõ jepe ha'e ojapo meme va'ekue iporãva Jehová renondépe. Así que Jehová conoce la infancia de cada persona y no las da por perdido, sino que acepta a quienes humildemente desean cambiar su vida para adorarlo y las bendice. Iporãite, hermana. Muy bien. Eh, hermana Luisa. Ha Josías oĩ porã'akue Jehová renondépe pórke ha'e odestruipa'akue umi altár, umi póste sagrádo, hetaite umi médium espiritísta, hetaiterei umi kósa Jehovápe ndogustáiva ha'e oeliminamba'akue ha upévare ha upéi iñumildeakue ha upévare Jehová ohecharamo chupe. Correcto. Eh, hermana Mimi. Jahecháke ndaipóri va'ekue ótro ha'eichaigua no, porque eh, ha'e eh, ojapo va'ekue ipo'aite guive no, oagrada hag̃ua Ñandejárape, o he'iháicha la ley de Moiséspe. Muy bien. Casi todos jahasa alguna situación ijetu'úva este, en el pasado. ¿Mm? Eh, situaciones de familia, eh, traumas, eh, cosas difíciles de, de superar. ¿Verdad? Entonces, ko kuimba'e eh, orekóva eh, ihentekuéra eh, que ndaha'éiva este, servidor de Jehová. Pero ha'e ocambia la familia ojapóva, bien, y ha'e oservi Jehovápe. Muy bien. Mba'eichagua óro ku'ípa retopáta nde lectúrape nepytyvõva reikuaave hag̃ua Jehovápe, ideprovéchotava ndéve predikasiónpe térã ambue mba'épe? El hermanito que nos visita. ¿Tu nombre? Mba'éichapa nde réra? A ver. Gustavo. Adelante, Gustavo. Ko Segunda los Reyes 22, 1 ha 2 eh, chembo'e que desde temprana edad ñande jaikatu eh, ñande fiel Jehovápe. Muy bien, por ahí te. Eh, hermana Gertrudis. Segunda de Reyes 22:13, pe pueblo hesarái kuri Jehovágui. Hesarái kuri umi reglamento ha mandamento orekóva, orekóvagui. Ha ikatu avei ñanderesarái chugui. Jaleéramo la Biblia ñanepytyvõta ani hag̃ua ñanderesarái Jehová mandamientokuéragui. Upéicharõ Jehová ñanevendesíta, ha ha'e ndopochymo'ãi ñanderehe. Por ahí te, hermana. Hermana Débora. Eh, Segunda de Reyes 22, 5 ha 11 ohechauka iñimportanteterei ñamomba'e umi mba'e isagrádova Josías ojapo haguéicha. Ha'e oñeha'ã omyatyrõ Jehová róga ha otopárõ guare ilívro eh, ha'e ohecha peteĩ tesóroicha, no? Ojesareko porã ilectura ha opoko ikorasõme pe oleéva. Avei oheka Jehová guía, oñeha'ãmbaite ojapo pe oaprendéva. Así que upéva chemopensa mba'éichapa ahecha umi jopói Jehová ome'ẽva ñandéve ko'ág̃a, no? Amomba'éramo ko'ã mba'e eh, la iñe'ẽ ha umi publicación-kuéra, por ejemplo, añeha'ãta amboyke tiempo, no? A, a, ahesa'ỹijo porã ha upéicha Jehová ikatúta cherekombo'e ha aikuaáta mba'épa tekotevẽ akorrehi. Gracias, hermana Débora. Em, hermanita Portillo, Kiara. Segunda de Reyes 23-27, ohechauka Jehová eh, odesidíma hague mba'épa ojapóta Judéape ha Israélpe, oguerúta heta mba'e ivaíva hi'ári. Péro he'isépa upéva umi Josías ojapo va'ekue ndovaléi mba'everã? Nahániri, ha'e ojapo la ikatúva guive oreko hag̃ua Jehová gía, irréino iporãite oñepyrũ guive opa peve. Péro lo mísmo oúta umi ivaíva ko'ã puévlo ári. Upéicharamo jepe Jehová orrekompensa pe iporãva ojapo va'ekue Josías. Upéicha ohasa ko'ág̃a ñane territóriope, ndaha'éi entéro ohendu porã. Ñañeha'ãmbaitéramo jepe, péro ñañemandu'a va'erã Jehová ndahesarái ñane rembiapo iporãva ha ñañemyengoviáta ko'ẽrõite. Muy bien. Oĩpa otro hermano okomentaséva? Eh, hermana Mirta. Ha che g̃uarã iñimportanteterei la jarekóra paciencia pe gente a veces nohendu porãséivare ja jaheka su helado ajépa nde ikatu hag̃uáicha jaike pe ikorasõ. Muy bien. Correcto. Gracias, mante che hermano-kuéra. Iporãite los comentarios. Roagradece ndéve, Gabriel, de parte, avei cada participación pejapóva hermano-kuéra. Bueno, opa hag̃ua pe primera sección, Tesoro oĩva Ñandejára Ñe'ẽme, ñahendúta pe lectura bíblica de Segunda de Reyes, capítulo 23, versículo 16 guive 25 peve. Ñane hermano Elvis Alcaraz oleéta ko pasaje. Ñahendumi chupe. Upéi Josías ojere ha ohecha umi sepultúra pe montáñape, ha oguenohẽka umi sepultúragui umi hénte kanguekue ha ohapy pe altár ári. Péicha pe altár opytáma ojepuru'ỹ hag̃uáicha ojeadora hag̃ua. Péicha oiko asegún upe Jehová he'i va'ekue iproféta rupive. Upémarõ Josías he'i, Ahecha ningo amoite peteĩ sepultúra. Máva sepultúra piko amóva? Upépe umi kuimba'e upe siudapegua he'i chupe, Amóva ningo Ñandejára siérvo Judagua sepultúra. Ha'e he'i va'ekue oikotaha umi mba'e rejapo va'ekue pe altár oĩvare Betélpe. Upémarõ ha'e he'i, Ani peheja avave opoko ikanguekuére, pehejaiténte upe oĩháme. Upévare ndopokói hikuái umi ikanguekuére ha ndopokói avei pe proféta ou va'ekue Samáriagui kanguekuére. Josías oipe'apaite avei umi óga oĩva umi lugár yvatépe ojepurúva ojeadora hag̃ua, oĩva umi siuda de Samáriape. Umíva hína umi rréi de Israel omopu'ã va'ekue ombopochy hag̃ua Ñandejárape. Ha ha'e ojapo umívare ojapo haguéicha umi lugár yvate oĩ va'ekuére Betélpe. Upémarõ, ha'e osakrifika umi altár ári enterovete umi saserdóte oservívape umi lugár yvatépe oĩvape upépe, ha ohapy umi altár ári umi hénte kanguekue. Upe rire oho jey Jerusalénpe. Upéi pe rréi omanda pe puévlo kompletoitépe, Pemboarete peteĩ Páskua pende Jára Jehovápe, he'iháicha ko lívro del kompromíso. Peichagua Páskua ndojejapóiva gueteri umi hués ohusga tiémpo guive Israélpe ha ndojejapóiva peichagua Páskua kompletoite umi rréi de Israel ha umi rréi de Judá tiémpope. Péro dieciocho áño ogoverna haguépe rréi Josías, ko Páskua ojejapo Jehovápe guarã Jerusalénpe. Josías oipe'apaite avei umi espiritístape, umi adivínope, umi dios ra'anga, umi dios puerkésa ha kompletoite umi mba'e oporombojeguarúva ojuhu va'ekue Judá ha Jerusalén territóriope. Ikatu hag̃uáicha okumpli pe léi ojeskrivi va'ekue pe lívro otopa va'ekuépe pe saserdóte Hilquías Jehová rógape. Ha'e mboyve ndaipóri va'ekue ótro rréi ha'eichagua. Ha'e ojevy Jehovápe ipy'aite guive ha hekove kompletoite reheve he'iháicha Moisés léi. Ha ndaipóri va'ekue avei ha'eichagua upe rire. Muchísimas gracias, Elvis. Lo agradeceré de lectura. De porã, le consentimiento, así que muchísimas gracias. Ahí porque tenemos ahí en práctica la lección número 2, ¿no? De asignada. Decía, ere, eñe'ẽ, ereñemongetarõguáicha nde rapichándi. Así que entero ñantende porã la de lectura. ¿Sí? Se entendió clarísimamente. A veces, ¿no? No es tan fácil hacer esto. Entonces, ¿qué es lo que nos puede ayudar? Bueno, justamente hoy pedí sugerencia, ¿no? Dice, eñembo'e ha ejeprepara porã va'erã. Pero esa es la clave estas veces, ¿no? Primera cosa principal, ¿no? Pedirle a Jehová. Ejerure Jehovápe tanepytyvõ ani hag̃ua nenerviosoiterei. Sino eñeconcentra hag̃ua pe mensaje emombe'útavare. Ha nde rejapo upéicha, ¿no? Porque vimos los resultados. ¿No? Leíste muy tranquilo. He'iháicha peteĩ recuadro dice, ¿no? Elee jave la Biblia, por ejemplo, dice, eñeha'ã va'erã rentende porã ikatu hag̃uáicha relee syryrýpe. Bueno, upévare rofelicita Elvis porque nde rejapo péicha ha rodisfruta nde lectura. Gracias mante, Elvis. Bueno, ko'ág̃a che hermanokuéra jahacháta pe otra sección orekóva la reunión. La parte ñambo'e porãve hag̃ua. Pero primeramente, jahechamína peteĩ video, ¿no? Primera conversación peguarã. Ha upéi ikatu jajapo mokõi porandu orekóva ko video, ¿no? Hay algunas pausas y ahí la vamos respondiendo. Heta hénte oikuaase ohendúpa Ñandejára ñañembo'e jave chupe. Mba'épa nde repensa? Chéverõ g̃uarã ñanerendu. Bueno, rápido, ¿no? Ahí ya tenemos la primera pregunta. Así que péva ha'e la respuesta, ¿no? El amo de casa. Pero, mba'épa ikatu ere pe óga jára he'íramo chéverõ g̃uarã avave nohendúi ñane ñembo'e? Todo lo contrario, ¿no? Entonces, mba'épa ikatu ja'e? Hermana Gertrudis. Yo le diría, jaiko peteĩ múndope ha'etévaicha avave nopenáiva mba'épa oiko ótrore. Péro Ñandejára ndive ndaha'éi peteĩcha. Ha'e ohendu ñane ñembo'e he'iháicha pe Salmo 65.2. Che apresentáta chupe el folleto. Jaikóva vy'ápe, bueno, el folleto, ¿no? Este, que tenemos para presentar. Muy bien. Por ahí tenéis la respuesta, Gertrude. Por ahí la forma. Mba'éichapa ikatu ñambohovái, ¿no? Hermana Natalie. Avei ikatu ñaneporandu mba'érepa opensa péicha, ¿no? Porque puede ser que le haya pasado algo, entonces, bueno, jaikuaa porã mba'épa oĩ pe korasõme. Upeichaite. Así que eso nos va a ayudar muchísimo, ¿verdad? Bueno, jahechamína, ¿no? Mba'éichapa osegi ko video. Che apensa avei upéicha, pórke upéva voi ombo'e la Biblia. Emañamína mba'épa he'i ñandéve a pe Salmo 65, 2-pe. Ñandejára, nde ningo rehendu umi hénte ñembo'e, ne rendápe oúta opaichagua persóna. Mba'épa ojapo Ñandejára según ko téxto? He'i ohenduha ñane ñembo'e. Peichaite. Ajépa Ñandejára idiferentete umi persóna oguerekóvagui autorida. Asegún pe téxto jalee va'ekue, Ñandejárapa oipota ñañembo'e chupe peteĩ idiómapente? Chéverõ g̃uarã no. Peichaite ningo, pe téxtope he'i hendápe ouha opaichagua persóna, ha jaikuaaháicha umi hénte oñe'ẽ diferénte idiómape. Taha'e ha'éva pe idióma ñañe'ẽva, ikatu ñamombe'u chupe mba'éichapa ñañeñandu, ha ha'e katuete ñanentendéta. Ha'e ningo ñande Túa ha ojepy'apy káda únore. Muy bien, entonces oĩ otra porandu. Ahora mba'e publicación oĩva ñande kit de enseñanza pepa ikatu reofrece pe ogajárape. Hermana Kiara. Ikatu, ikatu jahechauka ogajárape pe lívro Jaikóta vy'ápe pára siémpre, ha upépe jahechauka chupe pe leksión nueve, oñe'ẽva ñembo'e rehe. Eñembo'e Ñandejárape eñemoag̃uive hag̃ua hese. Exactamente, upeichaite. Iporãiterei Kiara la nde comentario. Muy bien, así que ahí tenemos ya la idea. Ahora en las demostraciones vamos a ver un poquito, ¿no? También cómo hacerlo. Veamos cómo termina el video. Ko rrevístape ojeexplika hetave mba'e pe ñembo'ére. Avy'aitereíta la ikatúramo aheja ndéve relee hag̃ua. Sí, dale. Ótro ajúvape jahecháta mba'épa ikatu jajerure ñañembo'e jave. Araka'épa opyta porã ndéve? Muy bien, ¿no? Por ahí tenéis la video. Ahora os falta gueteri ñamoĩva'erã en práctica, ¿no? Ko'ã mba'e jahecháva. Muy bien. Justamente veamos ahora la parte práctica, ¿no? Mba'éichapa ñane hermanakuéra oprepara kuri ko parte, ¿no? Pe primera conversación. Primeramente, ñahendumi hermana Micaela Fernández, jahechami avei, ¿no? Ha omoirũ chupe hermana Mirta Leguizamón. Ha'ekuéra ojapóta pe primera conversación. Jahechamína. Upévare, Mirta, roñe'ẽ umi vecinokuérandi peteĩ porandúre. Ohendúpa Ñandejára ñañembo'e jave chupe? Mba'épa repensa? Ha che g̃uarã ohendu, porque a veces añembo'e chupe ha tuicha che tranquilizave. Claro, che avei apensa upéicha. Ha la Biblia ohechauka ke peichagua avei. Ko texto de Salmo 65, 2 ohechauka ñandéve péva. Ko'ápe he'i, Ñandejára nde ningo rehendu umi hénte ñembo'e, ne rendápe oúta opaichagua persóna. Ha mba'épa rentende ko texto, Mirta? Ha upépe he'iháichango Ñandejára ohendu porã la ñane ñembo'e, upéva a veces la ñañeme'ẽ en cuenta ha'e osẽ porãmba ñandéve pe jajerurea chupe. Eso, exactamente, ¿no? Iporãiterei. Ha areko peteĩ folleto hérava Ehendúkena Ñandejárape, ke oñe'ẽ ko témare, ¿no? Pe parte, por ejemplo, he'i, ha osita ko texto releeva'ekue, ¿no? Jehová ohendu maymáva ñembo'e. ¿No? Ha ko'ápe he'i ke Ñandejára oipota ñañembo'e chupe ñande py'aite guive. Ha upévare iñimportanteterei, ¿no? Ñañembo'e ñande py'aite guive. Ha péro iporã avei ñañeporandu, Mirta, mba'épa ikatu jajerure ñañembo'e jave? Mba'épa nde ere si pe ótro día ikatu ñambohovái ko'ã porandu? Sí, iporãiterei. Roha'arõta entonces. Roagradecerei peẽme che hermanakuéra, iporãiterei pende parte, pende preparación, osẽ porã la pende parte justamente, ¿no? Así que avei roagradece, Micaela, porque avei, ¿no? Remoĩ en práctica la lección de reguereko asignada, lección número 1, ¿no? Ipuru peteĩ introducción iñinteresanteva. Bueno, nde rejapo upéicha, ¿no? He'iháicha ñande folleto, nde reipuru peteĩ porandu, justamente para despertar el interés, ¿no? Pe introducción he'i dice, Ne introducción oipytyvõ ahora umi nerendúvape ohenduséma hag̃ua umi mba'e erétava. Justamente, ¿no? Peteĩ porandu rupive nde rehupyty upéva. Ha justamente pe ogajára ointeresa, ¿no? Así que gracias mante Micaela, avei Mirta, la participación. Bueno, ko'ág̃a jaháta pe otra parte avei, ¿no? Pe primera conversación. Uperã, ko kásope, ñane hermana Liduvina Penayo ha icompañera, ñane hermana Gertrudis Vázquez, ojapóta ko asignación. Jahechami. Buen día. Una consulta. ¿En la casa hay alguien que habla el idioma guaraní o lo entienda? Sí, buen día. Yo hablo guaraní, entiendo el guaraní, pero lo hablo un poquito más o menos. Ah, qué bueno entonces. Che cheréra Lidu, ha nde? Cheréra Gertrudis. Gertrudis, ma'e, ore ningo ko este día, roñomongeta la vecino-kuérandi, algún porandu ha'éva ñande jajejapóva meméva jepi, no, que serápa Ñandejára ohendu ñañembo'e jave chupe. Ndépa mba'ére? Sí, ikatu. Che avei apensa que sí, upeichaha ajépa. Péro jahechamína mba'épa he'i ñandéve Ñandejára Ñe'ẽ la Biblia. Akompartise nendive mbykymi peteĩ texto ombohováiva ñandéve kóva ko porandu. Ha'éva hína Salmos 65, 2. He'i, aleéta ndéve. Ñandejára, nde ningo rehendu umi hénte ñembo'e, nde rendápe oúta opaichagua persóna. Mba'épa okonfirma ko téxto ñandéve, Gertrudis? Que Ñandejára ohendu opaichagua ñembo'e. Upeichaite. Ha algúnopente sera ohendu, mba'épa nde repensa? No, ápe he'i entéro persóna. Sí, ha'etéma, upeichaite. Heta tetã, diferente idioma, enterovéva ikatu ñaime ñande seguro que Ñandejára ohenduha cada uno ñembo'e. Ñaime ñaimehápe, ha'e ohendu. Ha la Biblia avei ñandepytyvõ hetave hendápe ha mba'éichapa. Che aguereko chendivei peteĩ folleto hérava Jaiko vy'ápe para siempre. Ha oguereko preguntas ha avei ombohovái ñandéve la Biblia rupive. Kóva ko primera pártepe he'i mba'éichapa la Biblia ikatu ndepytyvõ. Ha jahecha haguéicha okontestávo ñandéve umi mba'e ñande jaikuaaséva, Ñandejára ohenduha avei ñande ñande ñembo'e. Ha ko párrafope he'ive péicha, ke enterovéva ningo jaikuaase mba'erãpa jaexisti, mba'érepa oĩ sufrimiénto, mba'erãpa ñamano ha avei mba'épa oikóta amo gotyove. Hetápe ñandepy'apy mba'éichapa ikatu jakuvri ñande nesesida káda diagua ha mba'éichapa ikatu javy'a ñane famíliandi. La Biblia oipytyvõma hetaiterei héntepe ombohovái hag̃ua umi porandu iñimportantevéva ha avei osolusiona hag̃ua umi provléma káda día oñepresentáva. Ndépa repensa la Biblia ikatuha avei ndepytyvõ ndéve, Gertrudis? Ha che ha'e que sí, mbeguekatúpa ajeroviavéta. Sí, upeichaite. Nde más que reikuaave Ñandejárape, eñemoag̃uivéta hese ha pe confianza katuete okakuaáta ohóvo. Iporãiterei. Ha ko ótro párrafo ko uno oĩ peteĩ porandu ha heta pregúnta avei. He'i, Ikatúpa la Biblia okontesta ñandéve umi mba'e jaikuaaséva? La Biblia okontesta ñandéve ko'ã porandu iñimportantetereíva, Mba'éichapa oñepyrũ va'ekue la vída? Mba'érepa ñaime ko'ápe? Mba'érepa osufri umi hénte inosénte? Mba'épa oiko ñandehegui ñamano rire? Mba'épa oĩ Mba'érepa oĩ hetaite gérra enterovéva jaikoséramo jepe py'aguapýpe? Mba'épa oikóta ko ñane planétagui? Oñehundítapa? La Biblia ñanemokyre'ỹ ikatu hag̃uáicha ñainvestiga ko'ã mba'e, ha hetaiterei persóna otopáma umi rrespuésta okonvenséva chupekuéra. Ndévepa neinteresa algún pregúnta oĩva ápe? Sí, che interesa ko porandu. Mba'érepa osufri umi hénte inosénte? Qué bueno upéva, Gertrudis. Ha mba'épa ere ótro ajúvape opyta porãramo ndéve ko órape ha ko díape ñambohovái upe porandu ikatúpa? Sí, oĩma, roha'arõta upéicharõ. Muy bien, muchísimas gracias avei iporãiterei pende participación, hermanakuéra. Osẽ porãiterei pende parte. Gracias mante. Liduvina, avei Gertrudis también, iporãiterei. Ha roagradece avei porque también, ¿no? Remoĩ en práctica, Liduvina, la lección número 16. Ha jahechakuaa cierto upéva, ¿no? Porque la lección dice, emokyre'ỹ ha emombarete umi nerendúvape. Así que umi mba'e ja'éva, ¿no? Jahechaukava'erã upéva. Ha nde rejapo péicha, Liduvina, porque he'iháicha ¿no? Eñe'ẽva'erã umi mba'e iporãvare ha ani eñekonsentraiterei umi problemarente. Emokyre'ỹva'erã umi nerendúvape. Nde rejapo upéva, porque rehechauka valor práctico, ¿no? De la información. Cómo le ayudaba a su amo de casa. Así que nde rejapo porã ko punto. Avei pe otra parte he'íva eipuru porã Ñandejára ñe'ẽ. Dice, ehechauka porã va'erã mba'épa Jehová ojapóma ñanderehehápe, mba'épa ojapo hína ko'ág̃a ha mba'épa ojapóta amo gotyove. Ha justamente ko pende parte rupive, no, jahechakuaa cierto upéva. Así que gracias Liduvina, avei Gertrudis, ha aguyjevete enterovetépe che hermanokuéra, pe preparación iporãitereíva pe orekóva ko este día. Bueno, ko'ág̃a jahasáta pe última parte-pe de ñande reunión, jaiko cristiano teéicha. Ñañepyrũ porã hag̃ua, poinvita pepy'ami hag̃ua ha japurahéi oñondive la canción número 120. Héra Ñane humilde Jesús iñumilde haguéicha. Oñemopyenda Mateo 11, 28 al 30. Muy bien, hermanos. Ñepyrũ hag̃ua entonces ko última parte. Jahejáta ñane hermano líder Espínola. Ha'e oreko ikárgope pe siguiente tema, ha entero ñaime invitado japarticipa hag̃ua ñane comentario rupive. La itéma ha'e akóintekena ñane humilde. Entéronte ñande jastudiárõ guare la Biblia, jahecha ajépa mba'eichaitépa Jehová oguerohory va'ekue Moiséspe iñumílde haguére. Péro upéicharamo jepe, ha'ékuri tekotevẽ omehora'imi. De hecho, peteĩ vuéltape ohechaukákuri oñemomba'eguasu'imi hague ha upéva okosta chupe, ajépa, heta mba'e. Upévare jaleemína por favor Santiago, capítulo 4, del versículo 6. Santiago capítulo 4, el versículo 6 he'i, Porque Ñandejára imba'eporãiterei ñanendive ha upéva ñanepytyvõ ñandepu'aka hag̃ua umi ñandepu'aka hag̃ua umíva umi deséore. Upévare Ñandejára ñe'ẽ he'i, Ñandejára oñemoĩ umi ijorgullósovare, péro imba'eporãiterei umi iñumíldevandi. Upévare ñantende porã hag̃ua ko versíkulo, capítulo, eh, versículo 6, jahecháta peteĩ video. Ha upéi jajapóta tres preguntas ñaiméta eh, japarticipa hag̃ua basado en el video, ¿sí? Ha jahecháta que oipuruháicha pe ilustración pe videope, ajépa ñañeha'ãva'erã jaha pe humilde lado, ajépa. Upévare jahecháta ko video. Por favor, Francisco. James 4 6. God opposes the haughty ones, Santiago capítulo 4 versículo 6 he'i, Ñandejára oñemoĩ umi oñembotuichávare, péro imba'eporãiterei umi oñemomirĩva ndive. Umi ijorgullósova oapo'i hapichápe ha ha'énte voi la iñimportánte ha ivalevéa. Umi ijorgullósova opensa isuperiorveha hapichágui, péro umi iñumíldeva ndaupeichaiete, síno opensa guei umi ótro isuperiorveha chugui. Pe umilda ha pe orgúllo tuichaiterei diferénte ojuehegui. Pe umildad oĩ ko'a gotyo ha pe orgúllo katu oĩ ótro ladoite. Ha máva ládo nde reime? Ikatu ni peteĩva ládo, péro algúna párte mbytépe. Jehová oguerekóramo omedi hag̃ua pe orgúllo ha umildad. Moõpa omarkáta ne medíramo ndéve? Omarkátapa mbytépe? Ekapa'e la nahániri, ekapa'e omarka ag̃uive pe umildágui. Ñane imperfékto, péro ñaimese mombyry pe orgúllogui. Santiago he'i kuri Ñandejára oñemoĩha umi oñembotuichávare péro imba'eporã umi iñumíldevandi. Pe orgúllo ndaha'éi oĩva ñane akãme añónte. Ñamañamína por ehémplo Marcos capítulo 7 versículo 21 ha 22. Ko'ápe Jesús oñe'ẽ pe jejapo térã orgúllore ha avei hetave mba'e vaíre. Péro pe orgúllo ndaha'éiramo oĩva ñane akãme añónte, moõgui piko osẽ? Jaleéta Marcos 7, 21 al 23 jaikuaa hag̃ua upéva. Marcos 7, 21 al 23. Yvypóra korasõgui osẽ umi mba'e vai ojaposéva, oĩ heko vaíva, omondáva, oporojukáva, oporomoakãratĩva, itaryrýiva, heko añáva, ijapúva, notĩriva hembiapo vai hag̃ua, oipotáva mba'e ahéno, otakýva hapicháre, ijejapóva ha itavyrõrekóva. Opa ko'ã mba'e vai osẽ yvypóra py'apýgui ha omongy'a chupe. Upéicharõ pe jejapo térã orgúllo osẽ ñane korasõgui ha pe téxto he'i upéa ivaiha. Ha mba'épa jaikuaa sóvre la umilda? Yma heta lugárpe umi iñumíldeva siémpre ojehecha kómo esklávo ha ndovaleiha mba'everã. Péro la umilda nde'iséi upéa. La Bíbliape he'i umi iñumíldeva oñembotuichataha ha oĩ porãta Ñandejára renondépe. Por ehémplo, Proverbios 22, 4-pe he'i, Rerrespetáramo Jehovápe ha neumílderamo, Ñandejára nevendesíta, nemomba'éta ha reikove pukúta. Umi iñumíldeva ndaha'eiete hína ndovaléiva mba'everã. Ja'ékuri Jehová orekóramo omedi hag̃ua pe orgúllo ha umildad, ha ñanemedíramo nomarkamo'ãiha exactamente ni pe orgúllo ni pe umildad. Mba'érepa upéa? Ñande kristiáno ni peteĩva ndaha'emo'ãi totalmente orgullóso. Péro avei ñane imperfékto rupi ni peteĩva ndaha'emo'ãi totalmente umílde. Jehová ha Jesús añoite oreko pe umilda perfékta. Péro ikatu piko ñaneumílde péro sapy'ánte jaaktua avei con orgúllo? Ñañe'ẽmíta Moisés ehémplore. Jehová niko ome'ẽ va'ekue chupe tuicha autoridad, ha jaikuaaháicha umi oúva oreko autoridad ikatu naiñumildevéi. Péro Moisés ohechauka va'ekue iñumildeha heta okasiónpe. Por ehémplo, Números capítulo 11-pe jatopa Moisés ombyaty hague setenta ansiáno. Ha versículo 25 he'i Jehová oipe'a hague Moisésgui peteĩ párte pe espíritu sánto ha ome'ẽ umi setenta ansiánope ha oiko avei chuguikuéra proféta. Péro noñemombe'úi Moisés ipochyhague upévare. Ha'e iñumílde kuri. Ha ñanemandu'a avei Moiséspe he'írõ guare isuégro ohecha hag̃ua oipytyvõ va'erã chupe umi rresponsavilida orekóvape. Moisés oasepta kuri upe suherénsia ha noñemomba'eguasúi. Upéi itujámarõ guare, Jehová oiporavo Josuépe opyta hag̃ua ivése ha Moisés umíldemente oasepta upe desisión. Ha inklúso he'i umi héntepe iñe'ẽrendu hag̃ua Josuépe. Jaikuaa Moisés ha'ehague peteĩ persóna umílde, péro avei iñimperfékto. Jaavrimína ñande Biblia Números kapítulo 20-pe. Peteĩ okasiónpe ombopochyeterei umi israelita Moiséspe ha ha'e orreaksiona kon orgúllo. Upérõ ofalta kuri y umi israelítape ha upévare ipochy ha ojeplagea hikuái. Oñepyrũ ojerrevela Jehová ha Moisés kóntrape. Ñamañamína Números capítulo 20, versículo 4 ha jahechami mba'épa he'i umi israelita. Números capítulo 20, versículo 4. Ma'erã piko pegueru Jehová puévlope pejukapa hag̃ua ko desiértope? Ore ha ore rymbakuéra niko romanombáta ko'ápe. Ma'erã piko oreguenohẽ ra'e Egíptogui oregueru hag̃ua ko lugár vaietépe? Ko'ápe ndaikatúi ñañotỹ mba'eveichagua semílla, ni ígo, ni parrál, ni granáda, ha ndaipóri avei y roy'u hag̃ua. Moisés ipochy ha operde por un moménto la umilda. Versíkulo 9 he'i. Upémarõ Moisés ojegarra ivastón oĩva'ekue Jehová renondépe, ha'e he'i haguecheite chupe. Upéi Moisés ha Aarón he'i umi héntepe oñembyaty hag̃ua pe ita guasu renondépe, ha Moisés he'i chupekuéra. Peẽ rrebélde peikóva, pehendumi la ha'étava peẽme. Peẽ piko peipota hína roguenohẽ peẽme y ko ita guasúgui? Umi israelita ijaktitu vai, péro Moisés oaktua avei kon orgúllo, ha Jehová ohechákuri pe medidór omarkaveha orgúllo ládo. Upévare pe versíkulo dócepe he'i. Upéi Jehová he'i Moisés ha Aarónpe, Peẽ ndapehechaukái rupi pejeroviaha cherehe ha nachemomba'eguasúi haguére umi israelita-kuéra renondépe, peẽ napemoingemo'ãi ko puévlope pe yvy apromete va'ekuépe ame'ẽtaha chupekuéra. Moisés kásope, pe markadór kási siémpre oĩ ag̃uive pe umildágui. Péro Jehovápe ndogustái sapy'aite jepe hi'ag̃uive haguére pe orgúllo ládo. Ndahasyiete japerde la umildad prinsipálmente jarekóramo algún priviléhio. Ikatu jareko peteĩ priviléhio pyahu kongregasiónpe, ñande sirkuítope térã sukursálpe. Ikatu avei ñandekatupyry peteĩ mba'épe ha py'ỹi oĩ ñaneenkomiáva, térã ikatu jajoavy peteĩ ermánondi. Péro péicha jave, jasegítapa ñaneumílde? Osẽkuri peteĩ fráse iporãitereíva ñemañaha febrero de 2013-pe. He'i péicha, Jehová omomba'eve isiervokuérape hekomirĩ haguére, ndaha'éi ikatupyry haguére. Por ehémplo, rréi Saúl orekókuri kapasida, péro ou naiñumildevéi. Ha'e ndorahái va'erã umi animál ni mba'erepy ogana rire la gérra, péro naiñe'ẽrendúi. Upéi primero de Samuel 15, 17-pe Samuel he'i chupe ñepyrũrã ohechauka hague iñumildeha. Péro upéi he'ive, Mba'ére piko edesovedese Jehovápe? Saúl ndoikuaái mba'épa he'íta. Jehovápe ndogustái Saúl ojapo va'ekue. Capítulo 15, versículo 23-pe Jehová he'i Samuel rupive, Umi opraktikáva adivinasión ha umi irrevéldeva, elmimoite opeka Ñandejára renondépe. Umi oñemomba'eguasúva ha nopenáiva Ñandejárare ojogua avei umi ojapóvape máhia ha oadoráva santokuérape. Nde remboyke Jehová he'íva, ha upévare ha'e nemboykéma avei ha neregovernamo'ãvéima Israélpe. Pe téxto he'ihaguéicha, Jehová oñemoĩ umi oñembotuichávare. Upéicha rupi, siémprekena ñaime ag̃uive pe umildágui. Porã ko vidéo jepe. Jareko ombohapy porandu, pe primero ha'e, James 4:6. mba'érepa, mba'épepa idiferente pe humildad ha pe orgullo. Santiago capítulo 4 versículo 6 he'i, Ñandejára oñemoĩ umi oñe. Listo. Bien, jarrepeti jey pe porandu. Mba'épepa idiferente pe humildad ha pe orgullo? Hermana Luisa. En dos palabras, la humilde hína umi oñemomirĩa, ha umi iñarrogante katu umi oñembotuicha ha upéva ndogustái Jehovápe. Aguyje, Luisa. Hermana Sabrina. Pe tapicha ijorgullósova opensa ha'e iñimportanteve, no, ojekre'eve umi ótrogui, no, isuperiorve opensa. Ha pe tapicha iñumíldeva lo contrario, no, opensa eh, que oñemomichĩ, podríamos decir, ¿no? Como que es el menor de todos. Exacto, ¿no? Upéicha. Ahí está, ¿no? Eh, che gusta he'iháicha ja odefini, pedefiniháicha, eh, pe ijorgullósova ha'e opensa ha'e ojapóva nde la iporãva. Ha pe iñumilde katu orreconoce que katu ojapo en equipo. Entonces pe ijorgulloso omba'apose ha'eñónte. Ha pe iñumilde omba'apose en equipo. Jahechápa mba'érepa Jehová péicha ohayhu pe persona iñumíldevape? Pe porandu dos. Mba'épa ikatu ñaaprende Moisés ejemplo-gui? Mba'e ikatu ñaaprende Moisés ejemplo-gui? Hermano Francisco. Que a veces ñarrenega hague, ñarrenega rupi ikatu ou ñande orgulloso, térã ñande pochy rupi ikatu jejavy. Tuichaiterei ha na oiko haguéicha Moisés ha Aarón ikatu avei japerde hetaiterei mba'e ivaliósova. Así que jajehekýi hag̃ua upéva ñañeha'ã siempre ñane humilde. Upéicha, aguyje. Hermano Joel. Avei tekotevẽ manterei ñañatende, ajépa, porque ñande ha'e imperfecto ha jahecha haguéicha Moisés akóinte he'i que pe, pe marcador eh, oĩ ag̃uive pe humildad-gui. Pero peteĩ jey sapyaite oho hi'ag̃uive pe marcador pe eh, orgullo, ha upéva ndogustái Jehovápe. Ikatu avei oiko ñanderehe upéva, ajépa? Ikatu ñañeha'ãmbaite ñanehumilde, pero sapyaite japerde upéva ha y las consecuencias jahecháma oiko va'ekue avei Moisés-re. Upeichaite. Por ejemplo, pe videópe osita kuri eh, Moisés-gui ojepe'a gua'e pe espíritu ajépa, oñeme'ẽ hag̃ua umi ótro omba'apo hag̃ua hendive. Ipochypa Moisés? Hermana Liduvina. Eh, nahániri, ndaipochýiri, ha'e upépe ochuka iñumilde hague porque ha'e no noñemombe'úi ndaipóri la Biblia-pe he'íva que ha'e ipochy hague o he'i hague algún mba'e. Upeichaite. Ha avei eh, orrecibió guare consejo isuegro-gui. Oaceptápa ha'e? Hermana Mimi. Sí, upépe ohechauka que ha'e iñumilde porque oacepta pe consejo ha omoĩ en práctica. Upéicha. Ajépa heta mba'e ikatu ñaaprende Moisés-gui. Péro pe mba'e iñimportantevéva hína, ajépa pekomenta haguéicha, iñeñangarekova'erã pe actitud ani hag̃ua pe orgullo lado, ajépa. Ha pe porandu mbohapyha, Mba'érepa nde rejedesidi resegitaha nehumílde a nivel personal? Hermana Magdalena. He'iháicha pe discurso-pe no, que ñande orgulloso ramo pe balanza ojehekýi ñandehegui oho pe, pe lado de orgullo ha japerde Ñandejára aprobación. Entonces ñande jadecidíma ndajaperdéi eh, eh, humildad porque jaguerekóta Jehová aprobación ha jaguereko ñande orgullo ramo ja, ja, eh, ja, ja, eh, jajaleja Jehovágui ha ja, katu japerde pe aprobación ya que Moisés pe, peteĩ acto gui ojapo upéva la iñorgulloso ha operde Jehová aprobación porque operde pe tierra prometida upe momento-pe. Upéicha, aguyje. Hermana Débora. Ha ipahápe ko video ohechauka mba'éichapa iserioiterei porque ombojoja pe orgullo, pe adivinación o magia iserioiterei Jehovápe guarã, así que siempre eh, ya, eh, tenemos que cuidarnos mucho. Upéicha, aguyje. Entonces, hermano, ñañeha'ãkena eh, jareko siempre en cuenta pe atalaya ojecitáva, ajépa? Eh, ohechaukahápe que Jehová oñemoĩ pe oñembotuichávare, porque upévare siempre ñañeha'ãva'erã ñande humilde. Entonces, ñande iñepyrũramo ñande orgulloso, ha'ete ja'éva Jehovápe eju mano a mano. Penemandu'ápa pe libro Jaiko Ñandejára mborayhúpe he'íguare, ñande jadecidí guive jajebautiza ñañemoĩha cuerpo a cuerpo Satanás-ndi. Ha ñande ñande orgulloso ramo, ñañemoĩ cuerpo a cuerpo contra Jehová. Muchísimas gracias, líder. De parte, avei mi comentario y por ahí te iba pejapo, hermano cuera. Bueno, kóa ya jaháta pe última parte, estudio bíblico congregación pegua. Upearã jahejáta ñane hermano Joel Barrios ha lector Francisco. Ko este día ñahecha'ỹijóta pe lección 33. Mba'e mba'épa mba'e mba'épa ojapóta Ñandejára Rréino. Ha katuete ko lección omombaretéta ñande jerovia. Ajépa. Ñande jagueroviáramo peteĩ mba'e ha ñakonfiáramo hese, upéi ifásilve ñambo'e hína ótrope, pórke ñandete voi jaguerovia. Ha ñanepytyvõta pe lectura-pe ñane hermano Francisco. Péro ñepyrũrã, mba'épa la jahecháta? Bueno, ke jahecha hína ke Ñandejára Rréino ogovernáma ha ko'ẽrõite okambiáta hetaiterei mba'e ko yvy ape ári. Upévare jahecháta unas kuánta kósa iporãitereíva ikatúva jahupyty jaiko vove upe Rréino poguýpe. Ñande heta esperánsa jaikuaáma, ajépa? Ha upéva la ñanepytyvõ va'ekue ñañemoag̃ui hag̃ua Jehováre. Péro jajepy'amongeta ha jagueromandu'a upéva omombarete ñande jerovia. Ha upéva jajapóta hína ko estúdio rupive. Ñañepyrũna jaleemi pe párrafo uno, por favór. Jesús, pe Rréi ogovernáva Ñandejára Rréino, ohundietéta umi hénte aña ha umi goviérno umánope pe gérra Armagedónpe. Upe tiémpope ko múndo tuichakuére oñekumplíta ko profesía oĩva la Bíbliape, Ko'ẽrõitéma opáta umi hénte iñañáva. Ñandejára Rréino rupive Jesús ojapóta tekotevẽva guive oĩ jey hag̃ua hustísia ha py'aguapy ko múndope. Bueno, ikatu avei umi oĩva Zoom rupive, pemopu'ã la pende po virtual ha pekomenta, pe invitado enterovéva. Porandu uno he'i, Mba'épa ojapóta Ñandejára Rréino oĩ jey hag̃ua hustísia ha py'aguapy ko múndope? Hermana Débora. Ñandejára Rréino ohundíta umi hénte ha goviérno ojapóva inhustísia ha oipe'áta py'aguapy oñekumplíta. Salmos 37, 10 he'i, Opáta umi hénte iñañáva. Muy bien, Débora. Iporãiterei la nde comentario. Excelente. Ko'ág̃a jaleemi Isaías 11:4. Mápa oleese. Isaías 11:4. A ver, hermana Gladys. Ohusga porãta umi imboriahúvape, ojapóta hustísia hesehapekuéra, ha'e okorrehíta umi héntepe umi ivuénova rehehápe, ha'e oipurúta pe garróte osẽva ijurúgui oinupã hag̃ua ko yvy, ijurúpe oipejúta ha ojukapaitéta umi iñañávape. Ahí está. Muy bien. Muy linda lectura. Mba'épa ñanembo'e ohechauka ñandéve ko texto? Hermana Luisa. Ha iporãitereíta ko profecía oñecumpliha hora, porque ko'ápe he'i ñande ohusga porãta umi imboriahúvape, ojapóta justicia hesehapekuéra, okorregíta umi gente, umi gente okorregíta umi gentepe umi ibuénova rehehápe. Iñimportanteterei porque ko'ág̃a la jahecháva hína la injusticia memete ha la mboriahu ha la gente inocentepe avave ndaipóri oipytyvõva. Ha iñimportantetereíta ko profecía oñecumpliha hora. Muy bien, upeichaite. Upévare ko'ág̃a jahecháta mba'éichapa jaikóta hína ko yvy ape ári upe tiémpope. Teremína párrafo 2. Ñandejára Rréino poguýpe umi hembiapo porãvape oñeme'ẽta ko yvy ha oikóta pype opa ára g̃uarã. Eñeimahinamína mba'eichaitépa javy'áta peteĩ lugár oĩháme hénte hembiapo porãvante ha ohayhúva Jehovápe ha hapichakuérape. Upépe ndaiporimo'ãvéima hasýva ha enterovéva oikóta pára siémpre. Muy bien. Porandu 2. Mba'éichapa jaikóta ojejapo vove Ñandejára voluntad ko yvy ape ári? A ver, hermana Kiara. Salmos 37, 29 nos hace una breve descripción de las cosas maravillosas que nos esperan, ¿no? Ha'éta peteĩ mundo pyahu ha iporãitereíva, peteĩ mundo oĩháme umi hénte iguénova, ohayhúva Jehovápe, ha opa mba'e ko'ág̃a ñanembohasa asýva desaparecerá. Ha ñakumplíta pe esperanza iporãitereíva jaikove opave'ỹva, así que ndaikatúi ñañeimagina otra cosa más linda. Muy bien. Iporãiterei avei. Upeichaite. Así que péa ha'e peteĩ mba'e ijojaha'ỹva ñanera'arõva hína enterovévape. Ha jahechamína mba'épa upe mbove ojapóta Ñandejára. Párrafo 3. Oñehundi riremi umi hénte añáme, Jesús ogovernáta mil áñore. Upe aja ha'e ha 144 mil ogovernáva hendive oipytyvõta umi oikóvape ko yvy ape ári, ha'e og̃uahẽ hag̃ua perfékto. Ko yvýgui oiko jeýta peteĩ paraíso ha opávo umi mil áño oikóta pype vy'ápe sólamente umi iñe'ẽrendúva Jehovápe. Upéi Jesús ome'ẽta ome'ẽ jeýta pe Rréino Itúa Jehovápe, ha upérõ hasypeve ko yvy tuichakuére oñembotuicháta Jehová réra. Avei ojehechaukátama Jehová ha'eha peteĩ governánte imba'eporãva ha oñeinteresáva umi oĩvare ipoguýpe. Ha'e ohundíta Satanáspe, idemoniokuérape ha oimeraẽ ótro opu'ãvare igoviérno kóntrape. Ha entéro mba'e porã oguerútava Ñandejára Rréino oduráta pára siémpre. Muy bien, muchas gracias, Mande Francisco, nde lectura iporãiterei. Jajapóta pe porandu 3 he'i, Mba'épa ojapóta Ñandejára Rréino oñehundipa rire umi hénte añáme? A ver, Santi. Para eso. Muy bien, Santi, excelente. Upeichaite. Ha avei ambue mba'e. Eh, hermana. He'iháicha Santino. He'iháicha Santino que oiko jeýta pe paraíso, no? Pero solamente umi iñe'ẽrendúva Jehovápe, dice, no? Porque Jesús ome'ẽta, ome'ẽ jeýta pe reino itúa Jehovápe. Ahí está. Muy bien. Ñaiméta peteĩ paraísope. Ha upéva añónte piko. Oĩve ambue mba'e. Hermana Liduvina. Ha avei ojehechaukátama Jehová ha'eha peteĩ governánte imba'eporãva ha oñeinteresáva umi oĩvare ipoguýpe, osea káda únore. Ha la iñimportantevéva Satanáspe oñehundietéta avei umi idemoniokuérape ha oimeraẽ ótro opu'ãsétava Jehová goviérno kóntrape, oñehundíta pára siémpre. Muy bien. Upeichaite. Hermana Mirta. Ha he'iháicha avei Mateo 6, 9 y 10-pe oñembotuicháta Jehová réra upépe. Muy bien, upeichaite. Ahora ko'ã ha'e peteĩ promesa iporãitereíva. Pero ñande ningo sapy'ánte ñaime acostumbrado que ko'ã humano, gobierno humano ojapo promesa ha upéi no cumplíri. Ajépa? Todos los gobiernos humanos upéicha. Bueno, ko'ág̃a jahecháta mba'érepa ikatu ñaime ko'ã seguro Ñandejára okumplitaha. Pe punto 4 he'i, Ñandejára Rréino ohundíta umi gobierno humano. Ha jahechamína algunos textos ohechaukáva mba'éichapa Ñandejára ojapóta upéva. Primerorã, Daniel 2:44. Oleéta ñandéve Mayra ha pe otro, Segunda Tesalonicense 1, 6 al 8. Mávapa oleese. Eh, ápe, mba'éicha nde réra? Gustavo. Ko'ã rréino ogovernaha tiémpope Ñandejára omoĩta peteĩ rréino núnka noñehundimo'ãiva. Ko'ã ko rréino ndopytamo'ãi ótro puévlo poguýpe, omongu'íta ha ohundíta enterove ko'ã rréino ha ko rréino añoite opytáta opa ára g̃uarã. Muy bien, excelente. Ñandejára ihústo rupi okastigáta umi penembohasa asývape. Ág̃a ñande Ruvicha Jesús ohechauka vove yvága guive tata rendýpe, hi'anhelkuéra ipoderósovandi, ha'e penembyatýta peẽ pehasa asývape ko'ág̃a ha oréve avei. Upe tiémpope ha'e okastigáta umi ndoikuaáivape Ñandejárape ha umi naiñe'ẽrendúivape umi notísia porãme oñe'ẽva ñande Ruvicha Jesús rehe. Muy bien. Iporãiterei nde lectura. Gracias, mande Gustavo. Pe jahechahaguéicha, no? Eclesiastés 8 ha 9-pe he'i que yvypóra omanda hapicháre operhudika hag̃uánte chupe. Upévare, pe porandu he'i, Mba'épa ojapóta Jehová ha ita'ýra Jesús umi goviérno umánore ha umi oapojávare ko'ã goviérno, ya ke hikuái ndojapói mba'eve? Mba'épa ojapóta? Hermana Nancy. Ha ojelee haguéicha ko'ã mokõi téxto, ajépa Ñandejára Rréino he'i ohundietétaha pe goviérno umáno ha umi oapojávare ko'ã goviérno. Muy bien, Nancy, upeichaite. Sofi. Añehundíta. Muy bien, excelente, Sofi. Así que oñehundietéta hína ko'ã gobierno eh, humano. Ahora pe porandu cada uno ñandéve guarã. Mba'ére ñaime seguro Jehová ha Jesús ihustotaha katuete? Mba'ére ikatu ñaime seguro? Mba'ére ndajarekói duda? O nde ndererekói duda? Pablo? Porque un día me dijo mi maestro que hay una sola cosa que Jehová no hace, que es mentir. Por eso tenemos que estar seguros de eso. Ahí está, muy bien. Jehová ndaijapúi, muy bien, upeichaite. Ambue mba'e ndéve nde ome'ẽva seguridad. Hermana Mimi? He'iháicha iñe'ẽ no, que ha'e no nopyrũi iñe'ẽre ha upévare ome'ẽ ñandéve pe seguridad que ha'e ndaijapumo'ãi ha upéva ome'ẽ ñandéve pe confianza. Muy bien. Miguel, hermano Miguel. Estamos haciendo adelgazar a Gaby. ¿eh? Tendríamos que cambiar, Gaby, me parece. Ha avei Jehová este iñumilde. Ha chupe g̃uarã ñande javaleterei. Ha upévare ha'e la ñande ñandeguerohory. Ha siempre ome'ẽ ñandéve pe ñane remikotevẽ ajépa. Así que upéva ha'e ohechauka que je'ehaguéicha hína ha'e nopyrũi la iñe'ẽre. Muy bien. Hermana Luisa. Ha pe oñeporandu oje'e ñandéve kuri Jesús ha Jehováre oñeñe'ẽ ñandéve kuri. Ha Jesús odemostra kuri oĩrõ guare ko yvy ape ári ha'e ojapotaha justicia ha ojapóma voi kuri ha pe itúa ojapoháicha nde ha'e ojapóta que ikatu ñaime segura ñaiporãtaha hendive. Siempre y cuando jahasa la nuevo mundo. Ay, ñañeha'ãmbaite. Muy bien. Bueno, upévare ko'ág̃a jahecháta justamente upéva. Mba'ére Jesús ha'e pe ñane goberna porãvétava. Jahechamíta peteĩ video ohechaukáva mba'ére ñaime seguro upéva ha'eha hína péicha. Jahechamína, por favor. Mba'éichapa Ñandejára Rréino ovenefisiáta la héntepe? Jesús oĩrõ guare ko yvy ape ári ojapo va'ekue heta milágro, ha umíva ohechauka umi mba'e ojapótava Ñandejára Rréino. Mba'éichapa Ñandejára Rréino ovenefisiáta la héntepe? Jesús oĩrõ guare ko yvy ape ári ojapo va'ekue heta milágro, ha umíva ohechauka umi mba'e ojapótava Ñandejára Rréino. Jesús ojoko va'ekue peteĩ torménta vai. Upéva ohechauka ha'e ipu'akaha umívare ha ogoverna vove ko yvy ape ári osolusionataha opa sarambi oikóva oñembyaipa rupi ko yvy. Ha'e ojapo va'ekue avei milágro omongaru hag̃ua hetaiterei héntepe. Upéva ohechauka ha'e ogoverna vove ndaiporimo'ãveimaha ñembyahýi. Ha'e omonguera va'ekue hasývape, isiégovape, nohendúivape ha umi oguata'ỹvape. Péicha ohechauka ha'e ogoverna vove enterove hesãitaha. Ha omoingove jeývo umi omano va'ekuépe, ha'e ohechauka igoviérno poguýpe la muérte jepe opataha. Muchas gracias, Francisco. Entonces, mba'ére ikatu ñaime seguro que Jesús ha'e pe ñane goberna porãvétava, según ko video? Eh, hermana Mirta. Ajépa ko iporãite la ohechaukáva aja pe Jesús umi umi tiémpope hetaiterei mba'e porã ha ohechauka umi ciego-pe ombohecha ombohecha jey ha ohechauka umi omano apu'ã jey hetaiterei prueba ha ohechauka ñande que ha'e la ikatuha ajépa. Ha avei este este ohechauka ñande la jareko hag̃ua hese fe 100%. Muy bien, upeichaite. Iporãiterei. A ver, hermano, hermana Natalia. Natalia. Bueno, ha'e voi osufrí en carne propia heta injusticia, ¿no? Cuando vino a la tierra. Ha, ha incluso ome'ẽ hekove mboray, por amor a, a las personas. Así que eso nos garantiza de que cuando sea rey acá en la tierra va a hacer las cosas con justicia y con amor. Ahí está. Así que ha'e oipota, ojapose voi upéva hína. Miguel. Ha ñande jahecha que oĩ aja ko yvy ape ári ha'e mba'épa ojapo va'ekue ajépa. Este omonguera umi hasývape, omopu'ã jey omano'akue, ndohecháiva ohecha, oguata'ỹva oguata, ha upéva ha'e ohechauka mbykymi ajépa, mba'épa oikóta ág̃a Ñandejára Reino rupive. Muy bien, upeichaite. Ha pe jaguereko hína peteĩ lista, peteĩ parte umi mba'e Jesús ojapo va'ekue ko yvy ape ári ha umi mba'e ojapótava yvága guive. Umi oĩva ko lístape, mávapa ndéve ndegustave? Térã reipotaitereíma hína oñekumpli. Hermana Débora. Ha entéro iporãiterei ko'ã promésa, péro pe iporãvéva chéve guarã ha'e pe última, no? Omoingove jeýta umi omano va'ekue ha ohundietéta pe ñemano. no jahecha umi jahayhúva omanova'ekue térã jahecha otro ojotopa, no umi ohayhúva o umi con sus seres queridos, eso también ha'e iporãitereíta. Ahí está. Muy bien. Excelente. Hermano Francisco. A veces jahechase peteĩ prueba de vista. Ha ñandéngo la legalmente ko'ág̃a ndajahechái peteĩ persona opu'ãjeyva omanova'ekue. La legalmente ndajahechái. Pero si jahecha, por ejemplo, umi gente ivare'áva. Ndohupytýi tembi'u. Ha ko múndope voi diégui uno nde okaru al día. Así que ijetu'u la situación. Ha sin embargo, mundo pyahúpe he'i he'iháicha Salmo 72, 16-pe, que hembýta pe tembi'u. Ha péva kóa ko, kóa ko problema orekóva ko mundo tuichakuére ymaite guive, opáta he'i. Ha péva ome'ẽta avei la esperanza, ome'ẽ avei la esperanza umi tapicha umi imboriahúvape, oiko oiko hag̃ua tranquilo hógape. Muy bien. Upeichaite. Hermano líder. Ha chéve che gusta pe primer punto oĩ ajépa pe ocontrolata, Jesús ocontrolaba va'ekue pe clima ajépa. Porque hoy en día, si bien la gente ojepy'apy la médico umi ajépa neakãjokáva pya'éke nde socorre ndéro mba'e, ha techako noñeme'ẽguasúi la importancia, pero pe cuestión del clima, algo simple ndaikatúi ocontrola ha'ekuéra. Oñeha'ãramo jepe umi científico ha'ekuéra ome'ẽ ajépa la punto de opinión científico, ndojejapói umi gobernante ndojapói hese caso. Ajépa. Entonces, che chegusta ko parte porque umi gente ijestudio porãva ohechakuaáta Ñandejára Reino añoite ikatuha ojapo hesekuéra caso. Ahí está. Muy bien. Upeichaite. Iporãite. Hermana Gertrudis. Y cuando Jesús estuvo en la tierra, alimentó milagrosamente a miles, pero en el nuevo mundo va a acabar con el hambre del mundo entero, ¿no? O sea, va a ser a nivel global, ¿no? Así que nunca más vamos a ver a personas o a los niños, que es lo que más nos afecta a veces ver, pasando hambre, ¿no? O necesidades. Muy bien, excelente. Hermana Magdalena. Ha ñande jahechase mba'éichapa Jehová okumplío Jesús ipromesa, no? He'i he'i jave ñandéve que ñaneresãita, no? Porque pe mba'asy ipodeterei ñanderehe, hetaiterei gente ndaikatúi oguata, ndaikatúi ohendu, ndaikatúi ohecha, ha ñanelimita ko enfermedad. Entonces, jaipota upéva oñekumpli ñanderehehápe ikatu hag̃uáicha javy'a jey ñaneresãi jave. Muy bien. Upeichaite, iporãitere. Ndépa reiko porãse? Katuete, ajépa. Punto C he'i ñandéve, Ñandejára Rréino poguýpe añetehápe jaiko porãta. Ha mba'éichapa ha'e ohupytýta upéva? Bueno, jahecháta upéva peteĩ video hérava Jareko peteĩ futuro iporãitereíva. Ha upéi ikatu ñakomenta ko video. Adán ha Eva naiñe'ẽrendúi rupi ojaleha Ñandejáragui. Ha operde pe jeikove oúva chugui. Upe guive enterove persóna oĩva ko múndope opyta pekádo ha ñemano poguýpe. Péro Jesús nahániri. Ñandejára ome'ẽ rupi chupe podér, Jesús omonguera va'ekue hasývape, omongaru hetaiterei héntepe, ha omanóvape jepe omoingove jey va'ekue. Jesús ojapo va'ekue hetaiterei milágro oĩrõ guare ko yvy ape ári, péro umíva ndaha'éi peteĩ istóriante, síno ohechauka ñandéve jarekoha peteĩ. Upe guive enterove persóna oĩva ko múndope opyta pekádo ha ñemano poguýpe. Péro Jesús nahániri. Ñandejára ome'ẽ rupi chupe podér Jesús omonguera va'ekue hasývape, omongaru hetaiterei héntepe, ha omanóvape jepe omoingove jey va'ekue. Jesús ojapo va'ekue hetaiterei milágro oĩrõ guare ko yvy ape ári, péro umíva ndaha'éi peteĩ istóriante, síno ohechauka ñandéve jarekoha peteĩ esperánsa. Peteĩ futúro iporãvéva. Og̃uahẽ vove upe tiémpo, Ñandejára ome'ẽta ñandéve opa mba'e jaipotáva. Upépe Ñandejára ome'ẽta enterove isiérvo iñe'ẽrendúvape pe jeikove añetegua térã pe vída etérna. Péro, mba'éicha rupípa ikatúta jahupyty peichagua vendisión? Jesús rupive. Ha'e ou va'ekue ko yvy ape ári. Ha omano ñande rayhupáre. Jasegíramo Jesús ehémplo, nañaimemo'ãvéima ñaneaño. Ha'e ñanepytyvõta jaiko porã jey hag̃ua ñande Ru yvagapeguándi. Ya heta vecesma jahecha, ajépa. Ha según ko video, jaiko porãtamba amo gotyove pe Ñandejára Reino poguýpe? Oĩpa duda upévagui? A ver, mávapa, acá, Mimi, he'íta ñande. Mo'ãvéima jasufri porque jahecha que Ñandejára o omoporã jeýta pe yvy ko'ág̃a oñembyaipáva. Muy bien, excelente. Así que hasta el cacho de banana vamos a poder comer tranquilamente. Ay, así que, iporãiterei umi mba'e ñane ra'arõ. Jaleemína Salmo 145, 16. Vamos a leer Salmo 145, 16. Claudia. Nde reavri nde po ha reme'ẽ enterove, enterope, entérope opa mba'e oipotáva. Muy bien, iporã nde lectura, Claudia. Entonces, mba'éichapa ñañeñandu jaikuaávo Jehová ome'ẽtaha ñandéve entéro, entérope opa mba'e jaipotáva? Mba'éichapa reñeñandu? Hermana Luisa. Luisa. Ndajahechavéi umi cajón umi gente omano aja iporãitereíma ha la upe la pe esperanza ome'ẽ ñande enteroite mba'e ome'ẽtaha ñande no solo la nuevo mundo pe ko'ág̃ama voi ja oñepyrũma ome'ẽ ñande las cosas ya ñanembovy'aitereíma ha jaagradece Jehovápe. Ajépa upéicha. Muy bien. A ver. Hermano líder. Ha cada uno ya ñañandu satisfecho, porque cada uno jareko diferente problema, ajépa diferente deseo, ha Ñandejára oikuaa upéva. Upévare, por ejemplo, ko'ag̃aite Santiago-pe che ahechauka pe video, ha ha'e ohecha pe libro ha ogusta chupe la montaña, ha ndogustái chupe pe río, ajépa. Entonces, ohechauka que cada uno diferente, ha mitã jepe ajépa idiferente la igusto ñandehegui, ha upéva ñanemoñeñandu porã, porque jaikuaa que Jehová ijustoha. Muy bien. Upeichaite. Y que eñeimagina umi mba'e nde reipotáva. ¿No? Bueno, upéva Jehová okumplíta ndéve. Jehová ojapóta realidad. Ajépa. Ha ko'ág̃a pe recuadro he'i oĩramo he'íva, ñañopytyvõramo ikatúta ñasolusiona umi problema oĩva ko múndope. Ñahendu jepi, ajépa, umi organización oñembyatýva ikatu hag̃uáicha omehora ko múndo. Oguerekótapa resultado hikuái? Mba'épa ñande ikatu, mba'éichapa ikatu ñaipytyvõ umi hénte opensáva péicha? Hermana Mirta. Ha que Jehová añoite ikatu ojapo ñandéve upéva, remoĩ ñandéve la paz, tranquilidad ko yvy ári ajépa, porque la humano no logramo'ãi upéva sin la ayuda de Jehová. Ah, ahí está. Muy bien, excelente. Francisco. Pe punto 5-pe jahesa'ỹijókuri cuatro mba'e. Cuatro mba'e ndikatúiva ko mundo osolusiona. Ñañe'ẽ pe clima, ñañe'ẽ pe umi tembi'u, umi mba'asy, térã pe ñemano, ha Ñandejára Rréino upéva osolusionáta. Ñañe'ẽramo umi cuatro mba'ére nde, tuichaiterei mba'éma voi, ha Ñandejára Rréino hetaitereve mba'e ojapóta ñanderehehápe. Ahí está. Jepe umi humanokuéra omoĩ pe mejor voluntad, ndaikatúi hikuái osolusiona ko'ã problema, pero Jehová sí. Ko'ág̃a pe repaso, mbohapy porandu. Mba'éichapa Ñandejára Rréino ombotuicháta Jehová réra? Mba'éichapa Ñandejára Rréino ombotuicháta Jehová réra? Hermana Débora. Pórke ko Rréino rupive ojehechauka porãke ndaipóri ótro ogoverna porãvéva Jehováicha, ha ha'e oñangareko isiervokuéra. Muy bien, excelente. Mba'érepa ikatu jaguerovia Ñandejára Rréino rupive oñekumplitaha umi promésa oĩva la Bíbliape? Hermana Sabrina. Primero porque Jehová siempre okumpli iñe'ẽ, no? Pe historia ja ohechauka upéva. Avei porque omondo va'ekue ita'ýra, o sea que pe irréi, no? Pe rey del reino, ohechauka hag̃ua en forma pequeña, podríamos decir, no? Algunas cosas ojapotaha, mba'éicha omongueráta umi mba'asy, mba'éicha oguerúta justicia, bueno, entero mba'e Jesús, un milagro ojapo va'ekue, ha'e peteĩ muestra, no? Mba'épa la ojapóta Jehová reino. Muy bien, excelente. Ha ipahápe he'i Ñandejára Rréino ojapóta heta mba'e iporãitereíva. Mba'épa la nde rehechasevéva umíva apytégui? Algunas cosas ñamencionáma, pero ikatu ñamombe'u ajépa pe ñande jahechaséva hína. Lo que más nos gustaría ver. Vamos a escuchar a Mirta. Che la ahechasevéva tende la enfermedad opa hag̃ua ha la gente tovy'a. Ahí está, muy bien. Iporãiterei. Ambue mba'e. A ver, Luisita nos quiere contar. Te estaba saliendo de la vaina, Luisita. Che resucitaron umi che gentekuéra abrazarpe che sýpe. Ahí está, ¿no? Qué lindo ver eso. Así que, che hermano-kuéra, ndajaguerekói duda, ¿no? Ha ñande ñaiméramo seguro, upéva ikatu pe seguridad ñatransmiti avei ñaporombo'évo. Ajépa, upéva ñambo'éta hína umi héntepe. Pero ñande ñaimeva'erã seguro ha ñamombareteva'erã ñande jerovia ikatu hag̃uáicha ñaipytyvõ avei. Bueno, gracias mande pene comentario-re, che hermano-kuéra. Agradecente Joel por la conducción a cada participación peguerekóva che hermano-kuéra. Ajépa jadisfrutaiterei ko reunión jarekóva ko este día, ¿no? Heta mba'e ikatu ñaaprende, heta mba'e porã, ¿no? Jahecha avei pe esfuerzo cada uno jajapóva ko este día ñaime hag̃ua ápe ñane Salón del Reino-pe. Ikatu jajapo peteĩ repaso cortito, ¿no? Ajépa jahechákuri tuicha la diferencia peteĩ persona oñemomba'eguasúva ha peteĩ persona iñumíldeva. Pero la porandu ha'e mba'eichagua persona nde reikose. Bueno, seguramente peteĩ persona iñumíldeva, ¿verdad? Josías iñumilde haguéicha. Ha jahechakuaa ¿no? En humilde. Por ejemplo, jahekáramo Jehová guía siempre, ¿no? Jadecidí mboyve peteĩ mba'e. A veces jajavýramo, bueno, ñarreconoceva'erã ñande falla ha ñañeha'ãva'erã ñakambia, ¿no? Péicha jahechaukáta ñane. Bueno, péicha mante, ¿no? Jehová ñandeguerohory. Es cierto, ¿no? Heta veces ndaifácil, ¿no? Ñamoĩ en práctica upéva. Entonces, bueno, jajerurékena Ñandejárape tañanepytyvõ ñaneumilde hag̃ua. Bueno, ¿qué veremos la semana próxima? Bueno, por ejemplo, ikatu jahecha o jadisfruta pe primer tema, dice, ñañatende porã ha ani japerde ñane tiempo. Mba'éichapa ikatu jajapo upéva? Bueno, pe semana oúvape jahecháta. Avei ñahendúta peteĩ discurso umi mba'e ideprovéchotava congregación-pe. Pero avei ikatu jadisfruta peteĩ parte especial, porque pe semana oúvape jaguereko la visita ñane superintendente de circuito, hermano Ariel Morandeira ha hembireko, hermana Melissa. Así que la parte estudio bíblico congregación pegua, pe repaso, bueno, tarea para el hogar, ¿no? Para prepararnos, porque en su lugar tendremos un discurso en la visita. Bueno, antes de terminar, queremos leer una carta, son los anuncios correspondientes al mes de enero, y dice así, ¿no? Para la congregación. ¿Cómo y cuándo acudir al comité de enlace con los hospitales? Desde hace muchos años, los comités de enlace con los hospitales han resultado ser valiosas herramientas para ayudar a los publicadores a conseguir tratamiento médico sin transfusiones de sangre. Nos complace anunciar algunos cambios en la forma de pedir la ayuda del comité de enlace, en especial cuando se trate de procedimientos o tratamientos médicos programados. Cada publicador es responsable de tomar sus propias decisiones sobre salud, lo que incluye escoger un médico competente que pueda suministrarle tratamiento que no choquen con su conciencia educada por la Biblia. Todos los publicadores deben asegurarse de que el médico que escojan tenga experiencia en el uso de alternativas a las transfusiones. Como el comité de enlace está en contacto con médicos que tienen las destrezas necesarias para evitar transfusiones de sangre, animamos a los publicadores a que acudan al comité para que los ayude a escoger un médico competente y dispuesto a colaborar, tanto para ellos como para sus hijos. Deberían dirigirse al comité tan pronto como sea posible para cualquier caso que requiera hospitalización, cirugía o para tratamientos como los que se usan contra el cáncer, aun si aparentemente no hubiera ningún problema con el uso de sangre. Si necesitan contactar con el comité de enlace, pídanle a un anciano los datos necesarios. Luego pueden contactar directamente. Si más adelante volvieran a necesitar la ayuda del comité, se deberían dirigir de nuevo a un anciano para pedirle los datos actualizados. Confiamos en que gracias a estos cambios será más fácil que los publicadores, para los publicadores acudir al comité de enlace con los hospitales. Así podrán recibir ayuda antes de que un procedimiento o un tratamiento programado se conviertan en una urgencia. Y les será más fácil conseguir tratamiento de calidad a manos de médicos dispuestos a colaborar sin el uso de transfusiones de sangre. Bueno, este es el anuncio que teníamos, así que es algunos cambios que nos van a beneficiar, ¿no? Ahora para poder ya tener a mano un número y poder comunicarnos con los hermanos que nos puedan brindar la ayuda necesaria en estos momentos que tengamos que pasar. Y otro anuncio, bueno, recordar, la semana que viene tenemos el cambio en la reunión, ¿no? Tenemos el día martes, ¿sí? Tenemos la visita, así que siempre la reunión pasa el día martes, 19 horas. Y la de fin de semana, bueno, domingo por la mañana, ¿no? Si no hay ningún cambio, ese es el arreglo. Muy bien, hermanos. Opa hag̃ua ko aty oporoinvita enterovépe, japurahéi hag̃ua la canción número 23, tema Japredika umi ogaha rupi. Ha upéi ñane hermano Francisco Fernández ojapóta pe ñembo'e final. Thank you. Ñañembo'e Jehovápe. Ore Ru guasu reiméva yvágape, roime agradecido Jehová, ndéngo ore rayhueterei rupi reme'ẽ oréve pe ãichagua mba'e ko este día, reme'ẽ oréve ko reunión rohendu hag̃ua ne ñe'ẽ ha péicha káda día imbareteve hag̃ua ore jerovia. Aguyjéma nde Jehová opa mba'ére, avei orepytyvõmína rog̃uahẽ porã hag̃ua ore tapỹime, péicha avei opa mba'e rohendu va'ekue ko este día, ko este día roñepy'amongetami hag̃ua hese. Ha péicha katuete káda día ifasilve hag̃ua oréve avei romoĩ hag̃ua en práctica opa mba'e rohecha va'ekue ko este día. Gracias mande Jehová orerayhu rupi ha reme'ẽ rupi oréve ko oportunidad roime nde pueblo-pe. Nde Ra'y Jesucristo rérape romog̃uahẽ nde oreñembo'e ha heraitére ro'e ndéve taupéicha.